La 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 la. Oh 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 oh. La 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 la. Oh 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 oh. Mukha kanja puti ang pampagada. Oh la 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 la. Mukha kanja puti ang sisimilya. Umariwana. La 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 la. Oh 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 oh. La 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 la. Oh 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 oh. Hello and welcome back to my channel. So for this video, I'll be teaching you how to play Binuhat sa Diyos o Binuhat sa Tawo by Jayson and Tawo. So ito po ay na-request ni Miss Ira. So first, grab your ukulele. Tune it to standard tuning. And let's begin. So para sa kantang ito ay isang chord progression lang ang ginamit. So first na chord, so chord progression ay C sharp minor, F sharp minor, then C sharp minor, then B. Then para sa start mo, pwede lang la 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 la. Oh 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 oh. La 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 la. Oh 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 oh. Mukha kanja puti ang pampagada. Oh la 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 la. Mukha kanja puti ang sisimilya. Umariwana. La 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 la. Oh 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 oh. La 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 la. Oh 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 oh. Relax lang sir, dilingi daw tang kamog na ni umalimutan. Tanong ni sa Diyos, suwa kay kabalaka. Tawo ka o Ginoo siya. La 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 la. Oh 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 oh. La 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 la. Oh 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 oh. So, yun ang kantang Binuhat sa Diyos o Binuhat sa Tawo by Jayson and Tawo. So, salamat sa panonood at kita-kits sa susunod na video.